Bilten nouvel pour sa Zedi le 4 Novanm. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Loportinite pour rod sa ki meyer pour Sesel dan biznes e lezot domenn e ganny loportinite zwenn plizyer dirizan pour diskit lavenir planet Later, sa i fason ki Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir son leksperyans dan COP26. Lazans Lenfrastriktir Sesel ki pou responsab pour konstriksyon e mentenans tou lenfrastriktir gouvernman, i a kapab vin ansanm an operasyon boner an Zanvye si i ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal e son prop bidze. Komite ki siperviz kont piblik e kont gouvernman, FPAC, in ozordi zwenn avek trwa antite. Nou konmans nou bilten nouvel avek retour Prezidan bomaten, kot in dir ki en loportinite pour rod sa ki meyer pour Sesel dan biznes e lezot domenn, e ganny loportinite zwenn plizyer dirizan pour diskit lavenir planet Later, i fason ki Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir son leksperyans kot COP26 Glasgow, Scotland. Prezidan Ramkalawan i azoute ki sa de levennman in anmenn Sesel pli pros lo lasenn enternasyonal, kot in ganny plis vizibilite konman en destinasyon touristik e ekonomik, e fer kontribisyon pozitiv pour byennet limanite. Prezidan i dir apard rankontre e diskit avek dirizan mondyal, sa rankont Glasgow in osi donn sans bann dirizan bann zil afirm lanmitye e korperasyon antre kanmarad. Prezidan ti ariv dan pei lo vol Emirates ver 7h30 bomaten. COP in vreman prezant bokou lespwar. E deza la, i annan bann pledges ki pe ganny fer. Me selman parey zot konnen, mwan mon'n dir, annou pa zis fer bann pledges. Annou pas lo aksyon. E sa se en pwen ki mon'n met lanfaz lo la. E pour sa, ankor enn fwa, Sesel in fer son lavwa ganny ekoute lo sa nivo enternasyonal. E mon mazinen ki tou bann deklarasyon ki nou'n fer avan COP, se sa ki'n fer ki Sesel ti parmi bann premye pei pour prezant, pour fer son diskour. Mwan mon'n koz zis apre Prezidan Lamerik, Joe Biden. Pandan sa konferans, nou'n ganny sans pour fer bokou bann bilateral. Par egzanp, la mon kapab dir avek zot, premye dimoun ki mon ti zwenn, se ti Premye Minis Morisyen, kot nou'n ganny sans, depi Dubai, nou'n zwenn, parski nou'n mont dan menm avyon, nou'n ganny sans pour nou reafirm sa lanmitye ki annan ant Sesel ek Moris, ou konnen, ti annan tou bann koze, Sesel ek Moris pa pou koz ankor. Me tousala, se ti zis bann, ou konnen, parfwa ou bezwen les dimoun koze. Prezidan Ramkalawan in osi koz lo lezot size ki konsern pei, tel ki protestasyon kout lorloz. Mon krwar ki sa ki pe arive obor lorloz, se pa en protestasyon. Se en nwizans ki pe arive obor lorloz. Dimoun i ganny drwa eksprim zot, zot ganny drwa fer protestasyon, se nou ki'n lite pour ki i annan sa platform. Me nou pa kapab aprezan melanz sa avek nwizans. Nou pa kapab rod bann zenn ki lo drog, ki la obor lorloz pe kick. Nou pa kapab servi sa konman en aktivite kot i annan lalkol. Nou pou pas lo interview ki nou ti fer avek Prezidan lo son rankont dan COP26 e i pou tous lezot size tel ki lanplwa, drog, aktivite antisosyal e protestasyon kout lorloz. Nou vwar en size FPAC, komite ki siperviz kont piblik e kont gouvernman, FPAC, in ozordi zwenn avek trwa antite. Sa i PUC, Lotorite Park Maren e Lakonpannyen Devlopman 2020. Chairman sa komite, Sebastien Pillay, i dir ki diskisyon avek sak sa bann antite ozordi i an relasyon avek serten konsern ki sa komite ti'n vwar e ti bezwen plis leklersisman lo la. Sa diskisyon ozordi pa ti deroul an piblik akoz i annan lanket ki pe fer lo de dan sa trwa antite par bann lezot lazans konsernen. Sa i PUC e Lakonpannyen Devlopman 2020. Lentansyon se ti pour regard serten eleman pertinan ki FPAC ti'n vwar. An se ki konsern PUC, sa i annan pour fer avek bann pert lekipman e lezot asset ki PUC i annan, kapab al dan bann detay, akoz i annan bann aksyon ki lapolis li menm li bezwen pran vizavi si i annan pert. An se ki konsern 2020, zisteman, i konsern lafason ki sa konpannyen ti pe proceed lo devlopman e bann kontra ki ti annan. An se ki konsern National Parks and Gardens, zisteman, i ti'n idantifye serten konsern lo size lavant koko de mer, kernels, etcetera. E ki nou'n ganny sans ozordi zwenn avek sa bann lotorite pour nou etabli serten leta de lye mannyer keksoz i ete. Parey piblik i konnen, mon konnen bokou dimoun i kontan vwar nou fer bann hearings an piblik, me an ka de dan sa bann antite, nou'n vwar nou dan en sitiasyon kot in preferab pour konmans avek en meeting avek FPAC, ki pa piblik, zisteman akoz i annan bann eleman ki anba lenvestigasyon. Zis en pti leklersisman, nou pou repas sa interview Prezidan ki ti fer bomaten lo airport ver lafen nou bilten. Nou kontinyen avek size FPAC. Lo kote manm FPAC, Georges Roumain, i dir ki komite i satisfe avek bann larepons e klarifikasyon kot sorti kot bann antite. Me toudmenm, i annan lenstans kot sa bann antite pou bezwen donn sa komite plis lenformasyon pour permet zot fer lanket dan serten ka. E nou bann larepons ki nou'n gannyen, mon kapab dir nou en pe satisfe, me selman par kont nou bezwen fer en pe rod plis lenformasyon lo la, kot probableman kekfwa nou pou zwenn zot ankor pli tar, akoz nou santi, parey mon'n dir pli boner, letan pa permet. E mwan menm mwan, bann kestyon ki mon'n demann zot, i bann kestyon ki vreman, ti en pti pe vreman sansib, ou kapab dir. Nou'n ganny larepons, me selman mon santi nou bezwen ganny plis lenformasyon. E bezwen pou provide nou plis lenformasyon atraver email, pour nou kapab vreman debat lo la pour gete ki, what's the way forward. Lazans Lenfrastriktir i dir ki si tou i mars byen, nouvo Lazans Lenfrastriktir Sesel pou vin an operasyon apartir Zanvye lannen prosenn. Kreasyon sa lazans ki ti anonse par Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, in fini ganny laprouvasyon Konsey Minis e son prozedlwa pou al devan Lasanble Nasyonal semenn prosenn. Dan en konferans lapres apremidi, Direkter pour Zesyon Kontra dan Departman Lenfrastriktir, Msye Jitesh Shah, i donn detay lo sa nouvo lazans ki pou anmenn ansanm tou bann teknisyen ki travay lo bann proze konstriksyon dan diferan minister. An tou, i annan apepre 136 zot ki enkli bann manager proze, larsitek e enzenyer. Me Msye Shah i dir ki zot pou byen bezwen rekrit serten travayer ladministrasyon e sipor pour fer en lekip anviron 150 travayer. Pour konmanse, vi ki zot napa en lofis, Msye Shah i dir ki zot pou baze dan zot minister ou lenstitisyon respektif. Sa lazans pou responsab pour konstriksyon e zesyon tou batiman gouvernman lo Mahé, Praslin e La Digue. Me pou annan leksepsyon pour bann lakonpannyen parey PUC e Divizyon Transpor lo Later, osi byen ki bann parastatal parey SEYPEC, STC e SCAA ki pa depan lo bidze gouvernman. Byensir, i annan Departman Lenfrastriktir anba Minister Later ek Lakaz, epi osi parey kot Ledikasyon, kot Lasante, zot annan zot bann project unit. I osi annan Minister Gouvernman Lokal, ki annan en bon pti pe teknisyen dan field konstriksyon. I annan en pe staff kot SCAA. So, ler nou pe gete sa lazans pou pran tou sa bann dimoun pou met li anba en sel striktir, anba en sel management, kot nou pou, ler nou annan en landrwa kot tou sa bann resours i santralize, i fer nou kapab pli byen planifye louvraz, pli byen fer sir resours pe ganny byen servi. I annan letan kot serten sekter kekfwa napa sa kantite devlopman ki pe ganny fer dan sa sekter, so nou kapab reallocate sa bann resours pour lezot louvraz, e osi pou ed nou en kantite avek kree avek mentenir en pli bon standar louvraz, planifye nou bann proze pli byen, kot, si mon pou zis donn enn de pti legzanp, in annan bann lenstans dan lepase kot nou'n war, kot nou konman Departman Lenfrastriktir, nou'n deza pe travay lo en proze, kot nou pe fer design pour en semen, epi nou war pour dir parey kot gouvernman lokal pe fer menm design pour menm semen ankor. So, sa bann duplication pou nepli arive dan lefitir akoz ou pou annan en sel landrwa santralize kot tou proze pe ganny planifye, pe ganny egzekite anba en sel striktir. Obviously, pou annan serten bann louvraz emergency ki nou kapab dir ki vini tanzantan. Selman, nou ti a prefere son lannen avan. Nou konnen egzakteman ki bann proze ki bezwen ganny enplimante son lannen apre. So, definitivman, nou bezwen annan serten konversasyon avek sak minister, pa zis minister, sak MDA, nou kapab dir, tou bann departman, tou bann lezot lazans ki pou pran sipor avek sa nouvo lazans. Nou bezwen konmans en konversasyon byen boner son lannen avan, pour nou gete lekel bann proze priyorite ki zot bezwen fer. Byensir, Minister Finans tou pou dan bann konversasyon pour fer sir pour dir bidze i available pour bann proze. Epi from there, nou priyoritize sa lazans pou annan en interministerial committee ki oversee sa lazans. I pou napa en board li. Pou annan en interministerial committee ki pou ganny reprezante par bann dimoun kot finans, kot later, kot bann key stakeholders pour fer sir, kot lanvironnman pour fer sir sa bann proze i kapab vin en realite. So, sa interministerial committee pou osi ede pour priyoritiz proze. Agency li menm i sipoze pe ganny allocate son prop budget. So, provizyon ki nou pe fer dan budget submission, which is sa rezon ki vreman enportan pour nou kapab fer sa bill pas devan Lasanble avan sa bann deliberasyon bidze i konmanse, is bidze in fini ganny allocate avek anba en Seychelles Infrastructure Agency. So, i enportan pour sa bill aprouve par Lasanble avan nou kapab konmans, e nou'n fini fer provizyon, nou'n fer legzersis avek DPA, avek Finans, pour gete lekel bann staff ki, parey nou'n dir, bann staff, bann technical staff ki pou absorb anba sa minister, pour fer sir ki tou funding in transfer from sa bann respective MDAs, in vin anba lazans. Anba sa nouvo lazans, nou pou osi konmans get maintenance tou bann propriyete gouvernman, ki byensir pou enkli bann lekol ek bann lopital. Bann labank Sesel pou aret servi standar LIBOR pour etabli to lentere lo bann loan an deviz etranzer. Se reprezantan Labank Santral, ABSA, MCB e Nouvobanq ki ti anons sa dan en rankont avek lapres bomaten. LIBOR, ouswa London Interbank Offered Rate, ki egziste pour plis ki 30 an la, i standar ki pe ganny servi an se moman par bokou labank enternasyonal pour etabli bann to lentere pour loan. Bann labank Sesel osi i servi standar LIBOR pour etabli to lentere lo loan ki bann kliyan i pran an deviz etranzer. Me alafen lannen, sa standar pou nepli ganny servi enternasyonalman. Sa i akoz bann devlopman ki'n arive dan lemonn depi kriz ekonomik an 2008. Pandan sa letan, laplipar labank ti pe rod diferan fason alternativ pour kapab finans zot lekor, vi ki plizyer labank pa ti anvi kontinyen pret larzan lo en baz san garanti, kot zot pa ti pou kapab protez zot lekor kont bann det ki pa ganny repeye. An rezilta, sa marse ki ti pe ganny servi pour kapab determin sa to lentere mwayenn pour LIBOR pa ti pe fonksyonn dan son totalite, an vi ki tranzaksyon ti konmans diminyen. Ki serten labank ti fer aprezan, zot ti servi bann hypothetical transactions, vedir bann tranzaksyon ki pa reel, pour kapab determin to lentere pour donn IBA pour konpilasyon LIBOR. Sa ti fer ki bann regilater ti konmans remarke ki sa bann to lentere LIBOR ki zot ti pe vwar dan marse pa ti realistik letan zot ti konpar li avek bann lezot to lentere ki ti la dan marse finansyel. Isi, trwa labank i servi standar LIBOR pour serten son bann tranzaksyon. Sa i labank ABSA, MCB ek Nouvobanq. Reprezantan sa trwa labank i dir ki keksoz i an mars pour ki tranzisyon pour sorti lo LIBOR i al byen. Nou annan apepre en swasantenn fasilite ki link avek LIBOR. Sa bann fasilite i bann term loan, i osi annan bann overdraft e lezot fasilite. Zot normalman an dolar e an ero. Pour sa lannen li menm, nou annan zis apepre trwa kliyan ki nou bezwen fer sanzman dan zot kontra. Laplipar nou bann fasilite i dan dolar avek ero, e nou fasilite ti baze lo LIBOR. So nou pou bezwen sanz toulede reference rate pour nou bann kliyan. Nou staff in train, nou ready to go. La nou pe konmans engage avek nou bann kliyan pour fer zot siny bann variations to zot loan agreements ki deza egziste konsernan sa bann reference rates. E nou'n get nou lalis fasilite an dolar, nou'n idantifye apepre annan 33 fasilite, e sa 33 fasilite, i enportan pour dir i pa neseserman 33 kliyan, i posib annan kliyan annan de fasilite. So, nou pou napa, nou annan zis sa apepre 25 kliyan ki nou pou bezwen kontakte. Nou pa ankor finalize ki mannyer nou pou enplimant sa, me keksoz enportan ki nou pe fer sir, se kliyan pa worse off. LIBOR i fourni to lesanz dan senk lamonnen: dolar Ameriken, liv sterlin, yen Zaponnen, ero e fran Swis. Sak sa bann lamonnen i deza annan en alternativ pour LIBOR ki'n fini konmans ganny adopte. Sesel i selebre 265enm laniverser Pierre Possession sa lannen. Pour mark sa lokazyon ki tonm le 1 Novanm, Mize Listwar Nasyonal in organiz en kozri ozordi kot bann envite ti ganny sans aprann plis lo parkour sa moniman. I ti osi annan en prezantasyon par artis James Auguste ki pe travay lo en kopi sa moniman. Pierre Possession i sa pli vye moniman dan listwar Sesel. I ti ganny anmennen e depoze lo lakot Sainte Marie, lo en glasi ki konmela i par deryer batiman Chaka Brothers. Ozordi, dimoun i kapab vwar Pierre Possession dan Mize Nasyonal pour Listwar. Me dan lepase, sa moniman in sitye dan plizyer landrwa, enkli dan lakour State House. Istoryen Tony Mathiot in eksplike dan son kozri ki mannyer Pierre Possession ti ariv Sesel. Sete Nicolas Morphée, en eksplorater Franse e kaptenn abor bato Le Cerf, ki ti depoz Pierre Possession le 1 Novanm 1756. Ensi ki Sesel ti aprezan posesyon Lafrans. Sa ti plis ki 10 an apre vizit Lazare Picot Sesel, e ti napa okenn zabitan dan sa letan. Zot retir sa Pierre de Possession ki tre lour, i mezir 57 santimet par 57 santimet. Zot met li dan en pti bato, zot anmenn li lo lakot, lo lakot ki konmela, pour en bon pe lannen ti apel Francis Rachel Street. E non prezan in sanze, in vin la rue de la Possession. Zisteman apre Pierre de Possession. Donk, la, sa ros i ganny retire, en pti bato i ganny anmenn anler, pa lwen avek lakot, natirelman, anler lo en glasi. Par deryer kot konmela nou annan bann batiman Chaka, Adam Moussa. OK, anler lo lateran anler. E la, zot dres en ma, apepre 20 pye oter, zot lev paviyon wayal, savedir paviyon fleur de lys. Nef koud kannon i ganny tire an deor de delo sale par bato Le Cerf e Saint Benoît. E donk la, tou bann zofisye ansanm avek Kaptenn Nicolas Morphée, zot kriy "Vive le roi". Msye Mathiot ti osi rakonte ki mannyer bann dimoun ki ti opoz lafanmir wayal Lafrans ti fer latak lo Pierre Possession. Akoz in ganny, par egzanp, sa gro morso in ganny kase, ou pa tro war byen sa bann zoli fleur de lys lo la, avek sa bann zoli pattern wayal lo la, en. Akoz? Bon, sa osi ganny anmennen, parey mon'n eksplike taler, an 1756. A lepok kot ti annan lafanmir wayal ki ti pe diriz Lafrans. Me ler ti ariv la Revolisyon Franse, komansman 1789, isi Sesel, bann Franse ki ti bann anti-wayalis, sete zot ki ti rod bann zouti ki ti kas, domaz sa ros. Zot ti tir bann bout avek akoz zot pa ti kontan. Ti annan en pe laenn ant lafanmir wayal avek zot. Diferan lide, bann diferan konsep, ki mannyer ou pou bezwen fer ou resers. I ti osi annan artis James Auguste, en skilpter, ki ti prezant son travay pour fer en replika sa Pierre Possession. Son travay final i ekspekte montre sa pyer dan son leta orizinal, savedir avan ki i ti andomaze. Sa kouronn antye ti'n ganny kase, ti'n ganny tape, sa trwa fey de lis ti'n ganny tire, la ti ganny damage, isi kot anba osi tou, apre en serten bout la. Apard tou sa bann referans, bann facts ki mon ti annan, par egzanp, pli gro travay se pour fer son model. E mon ti bezwen fer li avek the most cheapest material ki mon kapab, akoz sa model i ti pou enferyer, akoz mon ti pou bezwen kopi sa model pour fer sa ros li menm. Be mon servi materyo ki apel polystyrene, ki nou tou nou konnen, bann ki servi dan bann fridge partou, ki an bouf fridge ouswa bann lekipman pour anpes kase. Anmenmtan, pour fini son bon definisyon sa Stone of Possession, mon ti bezwen servi siman avek labouzi. Fonn labouzi, melanz ansanm, fer li vin en mortar an wax, e pas li lo sa duplicate ki mon ti fer avek polystyrene pour fer li vin solid, en fason ki mon kapab kopi li avek fiberglass pour li vin en moul. E la, ozordi, nou rezilta i la, i montre sa ros li menm, e tou sa bann pattern ki ti'n perdi. Msye Auguste in dedye son travay avek lavil Victoria. Oditer Zeneral Gamini Herath in prezant son rapor pour lannen 2020 avek Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne. Sa i form parti son devwar konstitisyonnel ki i dir ki Oditer Zeneral pour dan lespas en an, en lannen finansyel, soumet en rapor avek Lasanble Nasyonal e dan sa rapor i bezwen tir latansyon lo bann iregilarite dan bann kont ki'n odite e lo lezot size dan son lopinyon i bezwen met latansyon Lasanble. Touzour konsernan finans, gouvernman pe propoz en bidze 10 milyon 91 milyon 651 mil 146 roupi pour lannen prosenn. Sa propozisyon in pibliye dan Gazet Ofisyel de zour pase. Diskour bidze pou prezante dan Lasanble Nasyonal le 12, Vandredi le 12, semenn prosenn, 9 er bomaten. Ziz in aksepte pour fer pas pli boner lapel Nassim Onezime, sa madanm Kenyan ki ti ganny deporte Nwel lannen pase pour trafik drog. Kot Lakour Dapel apremidi, Ziz Fiona Robinson ti dir ki sa zafer pou ekoute pandan sesyon Avril lannen prosenn. Avoka Madanm Onezime pe kestyonn en zizman Lakour Konstitisyonnel kont li lo teknikalite letan avoka Basil Hoareau ti oule ki son lapel i ganny ekoute avan ki viza sa zanfan ki depan lo Madanm Onezime pour li reste isi i ekspire. Prezidan Ramkalawan in anvoy en mesaz bonn ve pour tou bann Endou isi Sesel atraver lemonn, la ki zot pe selebre festival Diwali. Diwali i senboliz laviktwar sa ki bon lo sa ki pa bon e lalimyer lo fernwar. Prezidan Ramkalawan i dir ki dan sa lannen bokou defi, i swete ki Diwali i anzandre dan tou dimoun en sans perseverans ki avek lespwar e linite zot a sirmont sa bann defi. Parey nou ti'n dir pli boner, nou pas lo interview ki Prezidan Ramkalawan ti fer avek lapres lo size son partisipasyon dan COP26 e lezot size nasyonal ki'n preokip pei. Pour komanse, i pou koz lo preokipasyon Sesel dan rankont COP26 ki ti pe fer Glasgow. COP in vreman prezant bokou lespwar. E deza la, i annan bann pledges ki pe ganny fer. Me selman parey zot konnen, mwan mon'n dir, annou pa zis fer bann pledges. Annou pas lo aksyon. E sa se en pwen ki mon'n met lanfaz lo la. E pour sa, ankor enn fwa, Sesel in fer son lavwa ganny ekoute lo sa nivo enternasyonal. E mon mazinen ki tou bann deklarasyon ki nou'n fer avan COP, se sa ki'n fer ki Sesel ti parmi bann premye pei pour prezant, pour fer son diskour. Mwan mon'n koz zis apre Prezidan Lamerik, Joe Biden. E apre ki mwan mon'n koze, se ti Msye Prezidan Lafrans ki'n koze. Donk, Sesel in ganny li en bon slot, kot ti ankor annan bokou dimoun dan lasal, parski zot annan sa lentere, e alors nou'n kapab fer sorti klerman the plight of small nations. OK, nou pe dir, annou sanz sours lenerzi, sorti lo fossil fuel, pour nou al lo bann fotovoltaik ek bann lezot sours alternativ. Nou'n fer kler ki pour dir wi, i en zoli konversasyon, me selman son kou. Alors, ed nou pour nou kapab fer sa tranzisyon e ki Sesel i pare pour li fer sa tranzisyon. E toultan letan ou pe fer tou sa la, zis pour nou pou tenir lakantite karbonn dioksid ki al dan latmosfer. Letan nou pe dir ki nou avek Moris, par egzanp, i annan seagrass ki pli gran ki Switzerland. Zis sa zerb delo sale, i pe tir plis carbon dioxide dan latmosfer ki Switzerland an antye. Alors, ed nou, e pour tou bann lezot keksoz. So, e apre bann mekanizm ki pou kler. Nou pa atann 4 an, 5 an, si nou fer en proze la, 4 an, 5 an pour nou gannyen, be nou annan bann mekanizm ki pou fast track pour nou kapab debrouye. E donk, tousala i form parti bann keksoz pozitiv ki nou'n rankontre. Zisteman, Msye Prezidan, eski bann vizit ki ou'n fer lo nou bann zil, bann zil elwanye, in enspir ou pour fer sa? Davis, 100 pour 100. 100 pour 100. Ou konnen, i annan plizyer keksoz ki dimoun i bezwen sezi. Ou konnen, nou bann zil i frazil, e i enportan pour nou kapab konnen ki pe arive lo sa bann zil, pour ki letan nou al lo bann forum enternasyonal, nou konnen ki nou pe koze. E sa i enn bann keksoz ki mon'n dir dan mon diskour. Ozordi, nou pe koz nou konman en larsipel 115 zil. Me eski nou vreman realize ki pou dir si lemonn i kontinyen parey i pe ale, preski tou nou bann zil elwanyen pou disparet, enkli Aldabra. Tousala pou disparet. Nou realize ki pou dir Maldiv konman en pei, li osi tou i pou disparet. E mon krwar i annan sa build up. Parski nou dyalog depi lontan, nou pe dir nou, nou viktim. Nou, nou viktim. Bann pei endistriyalize, zot bezwen konpans nou pour bann dega ki zot aksyon i fer lo nou. E alor, nou ti vreman pwisan, e letan ou mont anler lo sa stage, grander sa lasal, ek tou bann, ou konnen ki pou dir la, ou bezwen anvoy en mesaz, non pa zis pour Sesel, me ou pe anvoy en mesaz pour planet. Akoz COP, nou pe koz lo planet. Parski nou planet ki an danze, e sa sel planet lo ki nou, nou reste. Pour ou, menm si ou pei i annan mwens ki 100 000 dimoun, ou annan zis 469 met kare, kilomet kare later, pour ou kapab debout e koz avek sa ki pli gran. E se lo sa prensip osi tou, Davis, kot letan nou koz lo nou souvrennte. Ou kapab pli gro pei, me non, nou souvrennte nou pou prezerv li. Ou pa pou vin dir nou ki nou pou fer. Nou ava koze, e nou konman en pei, nou, nou ava deside ki nou pou fer. So, se sa kouraz, mon mazinen, ki mon annan pour mon kapab adres bann topik parey zot ete, san okenn zis pour vin rod fer politik bon marse. Ou'n koz plizyer fwa lo anmenn lalit kont bann trafiker drog, e nou pe vwar bann larestasyon. Ki ou komanter, Msye Prezidan? Premyerman, mon ti ava kontan felisit nou lafors defans avek lapolis e nou lentelizans pour sa loperasyon ekstraordiner ki zot in fer. Mon krwar ki Seselwa i war la ki pou dir, letan nou koz lo sa lalit kont drog, mon serye. E semenn pase dan mon diskour devan Lasanble, mon ti ankor enn fwa donn en warning pour dir nou konn zot, nou pe obzerv zot, e nou pou aret zot. E la ou ava osi mazinen ki dan mon kanpanny, mon ti fer kler ki pou dir dan sa lalit kont drog, mon pa pou regard konsiderasyon politik. Si ou dir ou pe vot pour mwan, konman en siporter LDS, ou pa sipoze dan drog. Alors, se egzakteman sa prensip ki nou kontinyen adopte. Tou dimoun ki dan drog, nou pa pou pran okenn konsiderasyon politik. Napa personn ki pou kapab vin dir, be mon ti vot pour ou, alors regarde ki ou pou fer, akoz mon pa pou rantre ladan. Me sa lasezi drog e bann levidans, byensir, pou ganny prezante, nou'n kapab, mon kapab dir avek ou, nou'n kapab imedyatman anpes omwen 19 kilo eroin rantre dan pei. Parski letan Coast Guard ti pe koste, zot in koup bann pake eroin pour zot zete, pour zot detri. Letan ou regard lakantite hashish ki nou'n sezi, i pli gro lo hasis, si mon pa tronpe, ki nou pei in arete. E mon espere ki sa loperasyon ki'n fer la, i ava en leson. E mwan mon dir sa avek tou bann trafikan. Pran sa konman en leson. Nou serye. Nou serye. Sa ki zot ti fer yer, kot zot ti aste dimoun, ensidswit. Nou pe swiv menm sa bann dimoun ki ti lo zot lapey, ki zot ti pe peye. Nou konnen sa bann dimoun, e se pour sa rezon ki nou pe elimin zot osi tou dan bann diferan lafors. E loperasyon i vin efektiv. So, mon konnen ki pou dir avek sa loperasyon, i pou annan mwens drog ankor lo market, e ki alors nou bezwen beef up nou progranm reabilitasyon, e osi, e la mon anvi dir klerman, lapolis ansanm avek larme pou antreprann plis loperasyon. Parski pour mwan, se sekirite nou pep ki enportan. Alors, sa bann latak ki mon'n tande, letan mon pa'n la, bann latak lo touris osi tou, mon pe dir avek lepep Seselwa, mon'n fini koz avek CDF, e CDF pe koz avek Compol, Brigadye Rosette avek Komisyoner Barbet, pour zot regarde ki mannyer pou annan plis prezans lapolis ek larme pour nou kapab elimin sa kote vyolans. So, nou lalit i serye, e la mon espere ki pou dir sa bann, ankor enn fwa de plis, mon pou dir zot, nou konnen, alors arete silvouple. Mon espere sa bann ki pe fer zot plan la, arete, akoz sa kantite drog la, petet i enportan osi pour remind dimoun, si ganny trouve koupab, lavi prizon sa. Eski ou anvi al lavi prizon oubyen ou anvi fer en bon travay onnet e swanny ou fanmir? Nou pe kontinyen met lanfaz lo nou Coast Guards, e mon krwar ki i annan en lanvi parmi nou bann Coast Guards, e la spesyalman letan zot war rezilta, e zot war ki pou dir zot ganny apresye, pour zot kapab kontinyen dan sa travay. Se laba Air Force ki pe obzerve anler, Air Force avek Coast Guard, sa de la i zwe en rol enportan. Me si apre sa, e la sa reform ANB i kontinyen, e petet en mesaz osi tou pour bann zofisye ANB, mon dir avek zot, sakouy zot en pe, akoz apre pa bezwen sot laba bor lorloz pour dir zot in perdi zot plas travay. Sa ki fer en travay dezonnet pou perdi zot plas travay. It's as simple as that. Alors, mon anvi ki zot konpran byen sa. E warning in ganny donnen lo plizyer repriz, i annan ki'n ganny arete, i annan ki'n ale, ensidswit, me nou bezwen en travay ki drwat, en travay ki efikas. Msye Prezidan, ki ou komanter lo bann aktivite ki pe arive dan Victoria dan Sanmdi? Mon pou, ankor enn fwa, fran parey labitid, mon krwar ki sa ki pe arive obor lorloz, se pa en protestasyon. Se en nwizans ki pe arive obor lorloz. Dimoun i ganny drwa eksprim zot, zot ganny drwa fer protestasyon, se nou ki'n lite pour ki i annan sa platform. Me nou pa kapab aprezan melanz sa avek nwizans. Nou pa kapab rod bann zenn ki lo drog, ki la obor lorloz pe kik. Nou pa kapab servi sa konman en aktivite kot i annan lalkol. E an plis ki sa, i annan mize la menm la, e non selman mize, me i annan sa sel restoran an vil ozordi, Lansiv. Napa Pirates Arms. Alors, sel landrwa ki en touris i kapab ganny en tas kafe e dan sant nou lavil, se la. E mwan mon'n koz avek komisyoner, byensir, i ava pran son desizyon. Mon'n koz ek li an term e osi avek Attorney General pour nou kapab etabli sa Speaker's Corner. E osi, e mon pa anvi anvoy dimoun lo bout Freedom Square. Mon anvi ki dimoun i al lo Stad Popiler, kot nou osi tou nou'n fer plizyer manifestasyon, al laba. Les nou lavil, spesyalman dan Sanmdi. E la, mwan osi, mon'n ganny konplent avek bann propriyeter sa ki pe run sa pti restoran. ki Departman Kiltir. Konnen, zot ti pe fer dan Sanmdi ziska 6000 roupi. La ozordi, avek sa bann nwizans ki pe pase, zot fer zis 400 roupi, 400, 450 roupi. I pa byen, i pa normal, e ziska prezan osi tou Davis, mon pa ankor ganny okenn reprezantasyon lo ki egzakteman zot problenm. Mon pase mon get zot, mwan, en fwa mon ti pase, parski mon drive vit anba, zot ti ankoler akoz mon ti pase. Be mon ti pe regarde ki ti zot konplent. Mon lafen. Se pa ki lot zafer, mon a Teletubbies. Mon pa konnen ki tele, konmsi mon demann mwan, mon pou al koz ek Po, mon pou al koz ek Lala, mon pou al koz ek sa lot la, Tinky Winky, se pa ki lot zafer, se sa ki mon pou al koz avek. So, mon ti ava kontan ki zot serye. Si zot annan en reprezantasyon konplent, ekri mwan en let, dir mwan ki zot konplent, e nou ava regarde ki mannyer pou adrese. Sanmdi bomaten i en bon lokazyon pour ou dan ou distrik al rod en lazournen. Apiy ek lorloz pa pou zanmen donn ou en lazournen. An plis ki sa ou vin bwar, mwan mon krwar ki olye dir mon lafen, devret dir mon swaf. Nou osi tann dan Lasanble, kot Speaker ganny akize konmswa i enparsyel, i pe rann faver son gouvernman. Ki ou annan pour dir? Davis, si i annan en dimoun ki mwan personnelman mon konn li pli byen ki bokou dimoun, parski depi premye zour, well, depi kolez i ti mon ansenyan, e apre sa, dan politik nou'n ansanm, en dimoun ki drwat, ki pa pou zanmen pran en desizyon en kote kont lot kote, se Msye Roger Mancienne ki Speaker Lasanble ozordi. Menm nou bann prop manm, e dimoun in obzerv sa, ki letan zot pe al en pe tro lwen dan politik, i aret zot. Mon pa kapab ganny en konpran ki mannyer Leader Lopozisyon i kapab desann lo sa nivo. Mon apel sa lensolans. E mon ti ava ekspekte li, letan i retourn dan Lasanble avan yer, pour li prezant en leskiz avek Speaker Lasanble. Mwan, mon'n deza dan lepase, pour pa fer gran keksoz, ganny demande pour prezant en leskiz. Me sa, ankor enn fwa, i montre ou karakter Speaker Roger Mancienne. Mon krwar ki Msye Mancienne pe anmenn sa Lasanble dan en bon fason, dan en bon direksyon. Tou dimoun ki ganny sans koze, i ganny sans koze. E an plis ki sa, pa bliye, sete SPPF, Parti Lepep sa letan, ki ti pas lalwa pour ki sak fwa ou walk out, ou lapey i ganny koupe pour en zour, 1000 roupi i ganny tire lo ou lapey. Me ki nou war Msye Speaker pe fer? I pa pe koup zot lapey. Sa i montre ou ki kalite dimoun i ete. Parski i ti'n kapab la koup 1000 roupi lo lapey tou bann manm US, i pa fer li. I ti'n kapab fer pran tou sa bann sanksyon. Donk, mwan mon demande ki Lasanble, annou adres bann size, e ozordi i annan tou posibilite pour adres nenport size. Alors, adres li, fer bann propozisyon, demann kestyon ki apropriye. E si zot anvi demann kestyon sak fwa mon vwayaze konbyen i koute, mon kapab dir avek zot ki pou dir letan mwan mon deplase, i kout bokou mwens ki letan ladministrasyon avan ti deplase. En keksoz for ki pe ganny sorti la, se ki dimoun pe ganny met deor dan travay, pa pe ganny lanplwa. I annan osi en serten komanter ki i annan serten pilot Air Seychelles ki pe reste kot lakour, pe ganny peye, si zot pa pou travay, si ou kapab fer serten komanter lo sa pwennvi ki gouvernman pe viktimiz dimoun, pe met serten dimoun deor, e serten dimoun pa pe travay. Msye Prezidan, kantite lanplwa i annan Sesel? OK, Davis, i enportan sa kestyon ki ou'n dir. Premyerman, napa okenn progranm gouvernman pour met dimoun deor dan lanplwa. Sa ki nou'n fer, okontrer, se pour nou asire ki pou dir nou reouver nou pei pour ki dimoun i kapab ganny en lapey. Desanm, ti annan nou lekonomi kot i ti ete, ti annan posibilite ki dimoun pa ni menm ganny en lapey oubyen ganny rediksyon lapey. So, nou pe met lanfaz lo lanplwa pour Seselwa. Lakantite Seselwa ki'n nobou rantre dan bann landrwa travay e avek louvertir pei, ozordi, dan bann lotel, ankor enn fwa mon repet sa, i annan dimoun ki pe ganny zis service charge 10,000 roupi par lao zot lapey. E tousala i montre sa lanvi pour dimoun bouze. Lo kote civil service, Davis, lo kote civil service, nou, nou pe dir en keksoz, nou anvi rezilta. E dimoun ki pa donn rezilta, dimoun ki krwar ki i pou trenn son lipye, i pou anmenn politik pour fer Seselwa fristre, pour fer konmsi to bring down the government, sa bann dimoun, mon dir kler, zot pa devret dan servis sivil. Zot pa devret dan sa pozisyon. Rod en lot plas travay. Fer zot prop biznes e regarde si zot trenn zot lipye parey zot pe trennen, zot pou reisi. So, sel dimoun, sel group dimoun ki ozordi mon ava dir zot dan en danze perdi zot lanplwa, se bann ki trenn zot lipye, se bann ki pe esey fer en fason pour anpes travay deroule e ki pe fer Seselwa fristre. Mwan, mon anvi ki Seselwa i ganny en bon servis. E mon'n anonse deza ki pou dir, dan sa dezyenm lannen nou ladministrasyon, nou pou met lanfaz lo la. Nou pa kapab annan dimoun ki kasyet file en lot dimoun, ki kontinyen pe fer sa bann keksoz, ki en larepons ki i kapab donnen ozordi, i pran de semenn pour li donnen. Ki pou dir letan i annan en solisyon ki nou bezwen trouve, ou, a, mon'n ariv 4 er, mon bezwen al se mwan. Vis Prezidan avek mwan, nou napa 4 er, nou napa ler travay. I annan serten zour, 6 er edmi bomaten, nou'n fini ariv dan biro pour nou fer serten meeting. E apre i annan lot zour, apre 10 er diswar ki kabinet i fini son rankont. Akoz? Pour nou kapab trouv solisyon pour sa pep kapab bouze. So, nenport dimoun ki anvi travay, garanti pour dir zot annan en plas travay. Menm parey, i annan ankor plas travay. Me pa tou dimoun ki enterese pour vin devan. E apre, zot vin kot lorloz, serten parmi zot i vin kot lorloz. Pa lorloz ki pou donn ou lanplwa. Ale, fer ou laplikasyon, rod en plas travay, pa zis swazir travay, me ale travay, ganny larzan e debrouye parey zot, zot pe debrouye depi 6 er bomaten zot la. Sa ti Prezidan Larepiblik ki ti pe koz lo partisipasyon Sesel dan rankont COP26 ki ti pe fer Glasgow, pardon, e lezot size ki ti pe preokip pei. Se lo sa not ki nou termin bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.